Уӕ бон хорз! Цӕгат Ирыстон паддзахадон университеты ЮНЕСКО-йы залӕй комкоммӕ трансляци аразы интернет-телеуынынад Осетия ТВ. Цалдӕр минуты фӕстӕ ам райдайдзӕн ирон ӕвзагӕй глобалон диктант. Йӕ тексттӕ йын кӕсдзӕн республикӕйы хицауады сӕрдар Такъойты Сергей. Ацы диктант уыдзӕнис дыууӕ диалектыл – ирон ӕмӕ дыгурон. Филологтӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй тексттӕ сӕ зындзинадмӕ гӕсгӕ сты рӕстӕмбис уавӕры. Ӕппӕтуӕрӕсейы акцийы глобалон диктанты архайдзысты ирон диаспорӕтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ. Не мфыдыбӕстӕйӕгтӕ куыд Уӕрӕсейы, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Джыккайты Шамилы радзырд «Нӕртон лӕг ӕмӕ нӕртон намыс». Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, уый ӕрмӕст ирон фӕсивӕдӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстоны адӕмӕн, стӕй ам Ирыстоны уӕлдай ӕндӕр горӕтты, ӕндӕр диаспораты, фӕсарӕнты чи цӕры, стыр горӕтты чи цӕры, ирӕттӕ, уыдон дӕр фыссынц диктант, куыд зонут, афтӕмӕй. Мӕ уыцы фӕсивӕд телефонӕй куыд дзурынц, ныр ӕнӕхъӕн мӕйы бӕрц куыд уыдзӕни, куыд фысдзыстӕм, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, фарон куыд фыстой, уыимӕ абаргӕйӕ фӕсивӕд дӕр се ргом раздӕхтой, ӕмӕ уый тынг хорз хъуыддаг у. Йӕ цар цапля Фӕцис диктант кӕрӕй-кӕронмӕ текститӕ бафыссын. Нӕртон лӕг ӕмӕ нӕртон намыс. Адӕймаджы зонд ӕмӕ курдиат цы стырдӕр уацмыстӕ сфӕлдыстой, уыдонӕй иу Нарты эпос. Ирон адӕмы монон культурӕйы ахъаззагдӕр хӕзна. Уый у ӕнӕхъӕн цардӕгас дуне. Ставд зынаргъау у ӕнӕбын ӕмӕ ӕнӕкӕрон. Лӕгӕн кӕсынӕй не фсӕды. Цас ын фылдӕр кӕсӕм, уыйас нӕ тынгӕй-тынгдӕр ӕфтауы дисы. Йӕ диссӕгтӕ стъалытау дывӕрдыгур кӕнынц, цӕстыл нӕ хӕцы, зонд сӕ нӕ ахсы, ивынц сӕ бынӕттӕ, ивынц сӕ хуыз. Зӕгъдзынӕ, уынын сӕ, зонын сӕ, нымӕсты гуырыконты зондӕй наукӕйы, фӕлӕ кӕсыс ӕмӕ хатыс. Фӕрӕдыдтӕ, стъалы сӕрттывта ӕндӕр тигътӕй ӕндӕр хуызты. Ӕнхъӕлгӕ нӕ уыдтӕ, уым фӕзынд ног стъалы. Ном ссарын кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕрттиваг. Сатанайы ӕрбайдӕны зындис дуне. Зындысты дзы, цы уыд, цы ис ӕмӕ цы уыдзӕн, уыдон. Эпос йӕхӕдӕг фӕдзӕхсы мах, адӕймаг, дӕхиуыл ма фервӕз. Мӕнӕ дын хъулон къуыбылой, райхалдзӕн дӕхицӕн алыхуызон ӕндӕргтӕ. Стук цы ног къуыбылой, уӕддӕр ацы тыхтон къаддӕр нӕ фӕуыдзӕн, уымӕн ӕмӕ уый у дунейы сусӕгдзинӕдты ӕмбырдгонд. Мах джихтӕ кӕнӕм нӕ эпосы стырдзинады раз. Уый сысты ӕндӕргау, йӕ бын цъӕхахт, йӕ къултӕ ӕргъӕу, йӕ сӕр сӕууон стъалы кӕмӕн у, ахӕм рухс галуанӕй. Иу дуар дзы байгом вӕййы. Бацӕудзынӕ дзы иу хатӕнмӕ, фендзынӕ зӕххон диссӕгтӕ, уӕдмӕ байгом уыдзынӕ ӕндӕр дуар ӕндӕр хатӕнмӕ. Ӕмӕ та дӕ разы сӕхи ӕвдисынц ӕрвон диссӕгтӕ. Цӕуыс уатӕй уатмӕ ӕмӕ хатыс. Адӕймаджы цард фаг нӕу утӕппӕт дуӕрттӕ бакӕнынӕн, сӕ диссӕгтӕ фенынӕн. Уыйбӕрц ныл цыма худгӕ кӕны, афтӕ ӕркӕсӕм нӕхимӕ. Куыддӕр истӕмӕй фӕзӕгъӕм, ӕмӕ йын ис уӕддӕр нӕ зӕгъгӕ, афтӕ нӕм кӕрдӕгӕй мӕстӕй марӕгау райхъуысы куырыхон цӕст. Уый диссаг нӕу, диссӕгтӕ дурыфцӕджы ӕддейы сты. Уыцы карз ныхӕстӕ фестынц азӕлд, кӕлӕнгӕнӕг эхо ӕмӕ ныл иуӕй тас ӕфтауынц, иннӕмӕй та цымыдис кӕнынц тӕссаг балцмӕ, ногдӕр диссӕгтӕ зонынмӕ. Йӕ алымӕты сылтыс у ирон нарты эпос. Бузныг. Иронау ӕмӕ дыгуронау диктанттӕ фыст ӕрцыдысты, сӕ хатдзӕгтӕ ныридӕгӕн бӕрӕг нӕма сты. Немӕ куыста Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Такъоты Сергей. Абон уымӕ ӕрхауд тексттӕ кӕсыны бар. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, Сергей, цалдӕр фарстайы дӕм ратдзыстӕм. Зӕгъ-ма, де нкъарӕнты дӕ бон хорз. Зӕгъ-ма, цавӕр ӕнкъарӕнтӕй дӕ зӕрдӕйы мӕнӕ ацы акцийы фӕстӕ? Дыууӕ боны фӕстӕ Ирыстоны ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон уыдзӕн, ӕмӕ абон мӕнӕ паддзахадон университеты кусджытӕ ирон ӕвзаджы къамис афтӕ сарӕзтам ӕмӕ саразӕм дыккаг азӕй аразынц глобалон диктант. Мӕ ахӕм кад скодтой ма мын бар радтой, цӕмӕй ӕз бакӕсон, мӕ зӕрдиагӕй бакастӕн дыууӕ диалекты дӕр, иронау дӕр, дыгуронау дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хъӕугӕ хъуыддаг у, тынг уый тыххӕй ма дзы мӕнӕ ам дӕр бирӕ адӕм фыстой. Иу диалекты дӕр, иннӕ диалекты дӕр ма хъуамӕ мадӕлон ӕвзаг зонӕм, ӕмӕ уӕлдай хатт абон равдыстой иууылдӕр, уый хъӕугӕ хъуыддаг кӕй у, уый. Бузныг, Сергей. Дзӕбӕхӕй уын цӕуӕд бӕрӕгбӕтты. Комкоммӕ трансляци кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ацы рӕстӕг ЮНЕСКО-йы залы уымӕ йемӕ куыста интернет-телеуынынад Осетия ТВ. Абон ам цыдис ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Глобалон диктант». Мӕ ном у Кадиты Тамара, хӕрзбон ут уе ппӕт дӕр.